四爪蛙生湾龙市融合清真寺，顾名思义，不仅融合了中华建筑风格，也起到了促进社会和谐的作用。融合清真寺位于万隆的 ABC 街的八号，是一座充满东方元素设计的清真寺。它以红、黄、金色作为主色调，内有灯笼，还有一个金色的圆顶。这座清真寺是由一个购物中心的仓库改建而成，在2010年8月6号，由前西爪哇省省长娜娜主持落成典礼。清真寺占地面积133平方米，一共有两层，可以容纳200人。一楼为男会众，二楼为女会众。圆形的门匾上用阿拉伯语和汉字写着"融合清真寺"五个字。走进庭院，中国元素的氛围则变得更加浓厚，红黄金色的主色调遍布在建筑的各个角落。Masjid di Cina motifnya semacam genteng. Makanya ini juga kan ini untuk pembauran, jadi pembauran umat Islam Sunda sama Cina gitu. Intinya pembauran. Jadi semua komunitas membaur di sini gitu.Ini menarik perhatian saya tadi. Tadinya saya nggak bakal sholat di sini karena mau ke jalan ABC. Tapi pas mau balik, saya lihat ada masjid yang unik gitu ya, kayak kelenteng gini. Jadi saya memutuskan untuk sholat asar di sini. Dan tempatnya ternyata cukup enak. Selain di interiornya itu bersih, tempat duduknya juga bersih, ada juga tempat-tempat duduk yang bisa digunakan buat istirahat setelah sholatnya. Kalau misalkan lebih banyak di Bandung yang seperti ini, sangat-sangat bagus buat yang lagi jalan-jalan itu kan.据了解，建立这座清真寺的目的之一就是团结万隆市的华人穆斯林社区，以创造一个和谐的社会环境。美图新闻采访报道。Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.